Picomino a zo ur c'hoari taol a-feson evit an digor-kalon 'pad ar vakañsoù pe evit lakaat ar vugale hag o zud da zeskiñ an niveroù e brezhoneg. Ganeoc'h e vo dominoioù ha diñsoù gant buzhug. Pep hini d'e dro e vo lañset an diñsoù, choazet un dalvoudeger da lakaat a-gostez an holl diñsoù, hag adlañset an diñsoù all ma faot deoc'h keit ha ma vo talvoudegezhioù disheñvel da gemer mod all e vo kollet. Evit kemer un domino e vo ret deoc'h kavout ur vuzhugenn d'an nebeutañ hag e vo ret da sammañ an diñsoù bezañ kevatal pe brasoc'h eget an domino a faot deoc'h kemer war ar plato pe kevatal rik evit laerezh anezhañ digant ur c'hoarier all. Talvoudegezh pep buzhugenn a zo pemp poent. Amañ em eus 30 poent, gallout a ran kemer n'eus forzh peseurt hini deus an dominoioù-se ha lakaat war ar re all 'mije kemeret a-raok evit gwareziñ anezho. Ha ma ne zeuan ket a-benn da dizhout ur skor uhel a-walc'h pe ma n'eus buzhugenn ebet ganin e vo adlakaet ma domino diwezhañ e-kreiz ha kollet evit tout an dud an domino brasañ. Mont a raio ar maout erfin gant an hini a vo ar muiañ a vuzhug gantañ war e zominoioù. Hemañ a dalv daou boent hag emañ tri foent da skouer. Setu dre vras evit ar reolennoù. Ur c'hoari embannet gant Gigamic adalek serr pe Hervle, revers Vugale, hag etre daou ha serr c'hoarier.